Ассаламу алейкум, махкой. 8 ноября 2017 года дӀаязъеш ю шуна хӀара аудио. Селхана томар гучуяьлла кху чохь цхьа сообщение. Оцу Саратовехьа ОТБ-1 бохуш оцу цхьана исправительное учреждение олу цунах, колонияла. Цигахь Джимханов Гапур бохуш цхьана вайнех цхьана кӀантана иштта йиттан ницкъ бина аьлла цу чохь. Оцуьнга хьовсахьара аьлла цхьа сообщение яра цхьана стаге чохь рассылать еш. Селханехьа 7 числа сайга кхаьчча ас и сообщение, цига вай представитель главы республики ву, Азиев Турпал бохуш, Саратовской областехь. Цуьнга дӀаяхьийтинера, цуьнга дӀаяхьийтина, цуьнга телефон тоьхначу хенахь, где-то делкъал тӀехь ду-кх и, соьга и кхаьчча. Цуьнга дӀаяхьийтина, цуьнга телефон тоьхначу хенахь, цо шаьш как раз хӀинца накъостий цига оцу колони ю и ОТБ-1 бохуш цига чу доьлхуш ду, цигара арадойлучхьана, цигахь шайн гинарг долу хьал дуьйцур ду шаьш аьлла. Уьш сообщение кхача а кхаьчнера, цара как раз цига чу боьлхуш а бара уьш. Юха селхана сарахь дукха цара соьга и ответ а цигахь шайн гинарг а хаа а хаийтина. Цигахьа и Гапур бохуш волу и кӀант, гӀалгӀай кӀант ву бахара, ну, вайна разница яц, нохчи велахь, гӀалгӀай велахь, вайнех кӀант ву. Оцунна действительно цига и латар хилла, и дардацар хилла, вуьйш маситта стаг а хилла, и йоккханца и дов даьлла, и карзах баьххи, уьш тӀехеццарг, и цхьа хӀирий боху, хӀирий ву боху бакъала. ТӀаккха иштта ламазан тӀехула аьлла, оцунах дерг ца хаьа суна, бакъдерг дийцича, муха ду, дуьйцуш делахь, иштта хирг хир ду-кх и. Ну, летта-кх уьш цигахь оцу кӀантана етта а йиттина цара. И ОТБ-1 бохург муха ю аьлча, исправительное лечебное учреждение ю боху. Туда временно хьуьлла разные колонишкара, зонашкара шайн цомгуш хилла болу нах иштта временно лечить бан иштта хьабалош бу. ТӀаккха шен цхьа текучесть йолуш иштта баш, вовше дика бойуш боцучух тера ду-кх уьш цигахь. Ас хӀунда боху аьлча, в этот день уьш селхана чу баханчу хенахь, цу чохь исс нохчи вуй хиъна царна, оцу нохчашна а дукхахболчарна и хӀума хууш а дац бахара цара. ТӀаккха цига хӀорш тӀе а кхаьчча, оцу учреждение руководителна тӀе бахана уьш, тӀаккха тӀе а бахана, иштта ситуация ю, жалоба ю аьлла, оцу кӀантаца и Гапур хьа а валийна, цуьнца встретиться а дина, диста а хилла, тӀаккха цо шайга обратиться ца динера, цо хӀумма ца аьллера аьлла оцу руководствос. Конечно, хӀокхо шена йиттинера аьлла, хӀокхо администрацига цига жаловаться дийр а дац. ТӀаккха хӀинца цхьацца сурташ ду хӀокху чохь уже дӀасакхоьхьуьйтуш, и сообщение царна уже марчо хьаьрчина велла бохуш ву и кӀант, юххе и сурташ дохкуш, и видеош йохкуш, и хӀумаш ду. И нах хьашт доцург леладо уже, и белла нах, минех велла волу стаг царна вообще кхечу стеган сурт а, видео юххе юьллуш и ву бохуш. Леладар и чӀогӀа нийса дац и, ца хууш лелош делахь, всё равно къилахь хирг хир ду и, схьахетарехь. Хаа хууш леладар и вообще лартӀехь дац цхьанне агӀор. И кӀант уьш шайн иштта летта хиларх, иштта букъ тӀехь цхьа синяк ги бахара шайна цуьнан, кхин цхьа муха эр дара, кхин чӀогӀа цунна йиттиний, иштта ницкъ биний хӀума шайна ца ги бахара цо чу баханчара. Иштта хӀума ду. ТӀаккха и начальник этого исправительного учреждения, цо хӀара шена оьшуш базарш яц хӀара, шен иштта лечебный территори ю хӀара, ша ма хуьллу оцу хӀумашах ларлуш ву, тӀаккха нохчийца ларам бу шен бохуш къамел дина, чӀогӀа хаза къамел дина хӀокхаьрца. ТӀаккха цо ша ала аьлла хӀокху, ша волчохь нохчий ма бу, лечение иштта хьабахкийтина, цаьрца вовшахкхетийта вай цхьанне аьлла. Уьш вовшах а тоьхна, исс нохчи ву бахара цу чохь хилларг, а цаьрца иштта встретиться а деш, диста а хуьлуш, иштта хӀума дели бахара цара. Юха оцу чохь Ӏаш болу, оцу чохь хилла болу нохчаша шайна хиъна дацара, шайна хиънехьара шаьш хуьлуьйтур дацара, шаьш могуьйтур а дацара, шаьш а цхьа йист йоккхур ю оцу хӀуманах аьлла. Цара а элла бахара. В общем, вукхара шаьш виновныйш наказать бийр буй, иштта кхин хуьлуьйтур даций бохуш, оцу руководство иштта къамел дина. ХӀокхара кхин оцу кӀантана тӀе пӀелг Ӏоьттина, цунна тӀе куьг даьхьна, я цунна ламазан новкъарло еш, иштта хӀума хаалахь а, иштта дуьтур дац аьлла, иштта цхьа къамел дина арабевлла-кх уьш цигара. Кхин гена даьлла хӀумаш лело, и доказывать деш лела а, хӀокхера бохург дича баш, полномочиш яц, аьттонаш бац дуй. Но уьш далуш дерг дина-кх оцунна, оцу кӀантана хӀинца цига чу а дахана, оцу кӀанте бала кхаьччи хаа хаийтина, кхин цунна тӀе куьйгаш кхийдадахь а, могуьйтур доций хаийтина, тӀаккха и цунна и ницкъ бинчеран оцу стага цӀераш а ехара. И цӀераш яхар, кстати, чӀогӀа дика а, нийса а дара, хӀунда аьлча хийла моменташ хуьлу хӀокху чохь иштта цхьа хӀума дина а олуша, хилла а олуша, цӀераш йохуш ца хилча, муьлш бу хууш ца хилча, тӀаккха цхьа непонятная ситуацияш ю. ТӀаккха хӀинца ас дуьйцуш и нийса дацахь а, оцу чохь болу нохчашна и цӀераш дӀа а хиъна, цара шайна юккъехь къасто дезарг къастадийр хир ду, хӀокху администраци колонига а, цаьрга а дӀа а аьлла, хӀокху чу баханчара иштта ситуаци ю аьлла, цара шаьш наказать бийр бу аьлла, иштта цхьа хӀума хилла, в общем, арабевлла-кх уьш цигара. Сехьа 7 октября, делкъал тӀаьхьа цига чу бахана хьабаьхкина уьш. ТӀаккха оцу кӀентан нана, Малик бохуш цӀе йолуш, Германехь Ӏаш ю баха цара. Иштта оцу кӀентан ненаца а кхаьрца связаться а дина вай представительствера вай накъосташа. Цара связаться а дина оцу Маликица, иштта ситуаци ю, оцу кӀантаца дерг иштта, иштта ду, са ма гатде, дийна а ву, кхин хӀума, кхин гена даьлла хӀума хилла а вац, кхидӀа а шаьш Ӏуналла дийр ду, хьовсур ду аьлла. Иштта хӀума ду-кх. Далуш дерг вай цигара накъосташа дина, ца далуш дерг ца далуш ду, бакъдерг дийцича дуй. Дала диканца цӀа верзавойла иза а, иштта вай чохь бохуш болу кӀентий. Дала диканца, Дала ийманца цӀа берзабойла уьш шаберш. Иштта хӀума ду шуна. Аса кхидӀа а хӀокху чохь сайн иштта хӀума хезча, выкладывать деш йолу хӀума а, кхин а оцу рассылкаша а ца еш, хӀара Даймохк онлайн бохуш канал ю YouTube чохь. Оцу канал тӀехь выкладывать йийр ю шуна. ТӀаккха кхин цхьа рассылкаш ю хӀокху чухула лелаш, оцу Орловской областехь ИК-5 бохуш йолу оцу колони чохь иштта и нах хьийзабо бохуш, оцу нах цхьа разбирательствош ю дӀайоьлхуш дуй. Цунах а аса тӀаьхьо более цхьа жима информаци ма хиллехь, информаци ма хӀинца а ю, но мелла а жима алсамо информаци ма хиллехь, цунах лаьцна сайн хуург эр ду шуна. ТӀаккха и цхьа рассылка ю лелаш. ХӀилла цхьа Таганрогера велла стаг хьавеаний, цуьнан багахь записка а карийна, иштта тӀехь и нах, нехан цӀераш ю бохуш, оцунна аса цхьа кхо шо хьалха дукха расследованеш йина, аса иза а юха дуьйцур ду шуна, оцу канал тӀехь дуьйцур ду шуна аса ша дерг а, Даймохк онлайн тӀехь. Дала аьтто бойла шу, Дала вочу хӀуманах лардойла. Дала вай иштта цхьа эшам хилла арабевллаш, шайн лаамца лелаш боцуш арабевллаш, Дала диканца а, ийманца а цӀа берзабойла шаберш.